Merdeka belajar wujud yang nyata. Raih mimpimu juga cita-cita. Salam Merdeka Belajar. Bapak guru hebat dimanapun berada, semoga senantiasa sehat dan berbahagia. Kesempatan kali ini perkenalkan, saya Wiwin Sulandari dari SD Negeri 1 Patok Gawi Mulyo, Kecamatan Mirit, Kabupaten Kebumen, Provinsi Jawa Tengah. Saya di sini akan menyampaikan praktik baik di sekolah saya terkait penguatan karakter unsur kebinekaan, yakni pemanfaatan konten digital. Rapat Pendidikan SD Negeri 1 Patok Gawi Mulyo tahun 2024, unsur indikator iklim kebinekaan mencapai kategori baik dengan rincian skor sebagai berikut. Pada tahun ini mencapai 76,53, naik 2,19 dari tahun 2023 dengan skor 74,34. Artinya, satuan pendidikan sudah mampu menghadirkan suasana proses pembelajaran yang menjunjung tinggi nilai toleransi agama, kepercayaan, dan budaya, serta mendapatkan pengalaman belajar yang berkualitas, mendukung kesetaraan agama, kepercayaan, dan budaya, serta memperkuat nasionalisme. Salah satu praktik baik dari SD Negeri 1 Patok Gawi Mulyo, Kecamatan Mirit, Kabupaten Kebumen, Provinsi Jawa Tengah, tentang bukan sekedar Bhinneka tetapi juga Tunggal Ika. Apa yang kau suka? Merdeka belajar wujud yang nyata. Raih mimpimu juga cita-cita. Generasi emas Indonesia. Profil belajar Pancasila.